Tuğanlar, sizlerge bugün kızık gep başlayız. 1 April, ördöklerдің günü. Бұл ördök, ақ үйдің ördögü, көк үйдің ördögü. Айтор, мореки göz açılmagan bir konakta saylanıp kanatı su olup uçup çıkıptır. Kimisi uçurdu eken beçaranı. Biz bunu hazır soyabız da. Kırgız'da Jandıka bataklarda sende жазık yok, bizde azık yok deydi. Elde hazır azık çok bolup oturат. Azık bir bolsun şu kalpıçılarda, uğurlarda, korrupsiyonelerde alar azık boluşu mümkün. Tay soyup, kazı kartasını çaynap. Bizdey karapayım el degen sendey kolga jetken kuştu kol kurungandan jeybiz. Menin бұл ördöktü karmap turganımdın sebebi dünya tarihinde sayasatта bir жақсы jarayan бар da açıkçılık jarıялоо degençe. Anı ulu oyçul sayasatçı, dünyölük oyçul Mahatma Gandhi en birinci oşol açıkçılık mitingin jarıyalaganda oşol aksiyаны Kırgız qomu da dünyöge bir jarayanды jayılsak bolot. Dünya ellerinde çoğunların bari sayasatçıların bari ördök uçurup göngönde. Andıktan biz bu ördöktü soygondan keyin bişirabız jakşınakay em barыңар damın tatmasаңардағы ters bataka katışıp koysaңар bolot da tetirip ata berебиз. Kırgızdın folklorunda tigi Kurmanbekке Teyitbek kanday ters batasın berete. Mına 30 yıldan beri Kırgızstandın egemendigine karata bunu kurban çalabız. Oşol kalpıçılardı, korrupsiyonerlerdi elge çopuldatıp tilemizgenlerge teskeri bata bergendi salt kılıp kalıptandırabız, uluttuk. Biz Kırgızlar mayramды жақсы көрөбүз го. Kaçanka çeyin biz ilgerkilerдің sалтын öyle betke karmayt элек. Biz dagы жаңы салт пайда кылышыбыз керек. Могу флешмоб кылабыз. Канчаларда бышып калат. Муну азыр соябыз дагы, жүрүн жулабыз. Татынакай бышыргандан кийин tübüne uşul videonu ileybiz hazır. Anam tübüne pikiringler жазасыңар. Kimler kalpıçı atların alaguşta atından atagan jakşı. Andıktan eldi uşuga çeyin 30 yıldan beri kimler aldap geldi. Bu yerde koşumatçılardın da ısımın koşuңар bolot. Sebebi koşumatçılardın bari kalpıçılar alar. Hiç kaçan çındıktın tili menen süylögen emez. Uğrulardı dagı oşol kalpıçılardın katarına tizmesine ile versek bolot. Bu flashmob'tu bir boljoldu türde mo kança saatte bışışı mümkün. Men oşonda dagı aldın ala sizlerge anons berem. Bu flashmob'tu koldoçularga bizdin Ruhesh TV kanalın YouTube'dan izlep tabasızlar. Oşol жерге tilekteşler Patreon'a kattalıp koysoңуздар bolot. Bunu biz uluttuk jarayan katары kaysi чиновник kalpaysa, kaysi atka mineyip canın jese, ördögün uçursa, biz uşul ördök soygondu bir bata kılıp, salt kılıp үйрөнөбүz da. Жылга 1 April bir bizdin oşul jana serialдын çokoyu da kep bolbay kaldı. Andan göre ördök menen uyatkarıp turganыбыз jakşı da. Atını atap uğurlar kim ekenin, kalpıçılar kim ekenin ördök uçurgandarçı. Mına bugünkü birlikte ölgönde kalpay totpay canın jeşipçi. Sadır'ın aytkаны, kayrak aytkаны bolup ele çegara maselesini kamçök taşıyıp kançalık dengelde çeçip geldi bilbeymiz. Al kişi dagı jakında mına gördüңөр başka generaldarday olup oktarının jıtın bilbegen kabinette oturgan generalдар толтура да bizde. Oşonday generaldarga, oşonday ördök uçurgandarga kançalık 100% çegaranı çeçip gelgeni görөбүz. Eger oşo masele tak bolbay kalsa ördök uçurabız. Ördöktörü soyabız montipçe. Alar ördögün uçura bersin biz kolga tutkan jey berебиz. Emese niçin men bu kurguyal jönde aytıp atam. Bayzaktın o nerede Bayzaktın ömür bayanda jakşı kızıgı var anınça. Tigi çıkarmaçılık adabiyatка жаңыдан aralaşıp atkanda bir tuğan karındaşı atını unutup atam. Oşol karındaşı tildeyt da, sen ala gödök kançaga çeyin kurguyal kur ümit menen jaşaysың dese, Bayzak beçara aytıp atpayбы.
Benim japadan жалгыз таянышым ошо кур кыялым менен кур үмүтүм депчи. Анын сыңары кыргыз эли дагы ошол кур үмүт, кур тилек менен келатат да. Жок де ошол таянышы кур тилек, кур үмүт болуп келатат да. Себеби мондай өрдөктөр уча берип элди ошондайга жеткирип койду. Биз муну дүйнө саясатында Кыргызстандын жаңы маданияты катары калыптандырабыз. Өтө маданияттуу эл экен дейт да буларчы. Дүйнө элинин эч биринин акылына келе элек ошо өрдөк деген бул символ да, калптын символу да. Муну канатын кыркып коюпбуз. Себеби учуп кетет бул канатын кыркып коюбуз. Мына көрдүңөрбү, мулуйтуп учту, небес койдук, кыркып койдук. Ушул эгер калпчылардын, уурулардын кошомачан калпын учурбасын десек, ушинтип символдор менен булардын бетине чиркөө кылып турганыбыз жакшы. Эмесе ошол сиздерге эскертүү, комментарий жазсыңыздар, дизлайк басыңыздар, лайк басыңыздар, реакция болуп турганы жакшы. Биздин коом бир жаңы маданий флешмоб көргөзөбүз, улуттук жараян болот, бул улуттук долбоор болот. Жаңы маданиятты калыптайбыз дүйнөгө. Шумдугуңгур 1 апрелде өрдөк тургай кар учуп атат го. Бул кар ак үйдүкү болду экен, көк үйдүкү болду экен. Ал эми могу бечара өрдөк чоңдордун өрдөгү экени дайын. Америка 1 апрелдеги кар мындай шумдукту ким көрүптүр? Шамалдын үнү бурулдайт го мына. Боздойт го. Калптын казанын кайнаткан калпчылардын карыбы. Бирок бул өрдөк эмес, бул апапакай кар. Жазда суу мол болгону жакшы. Биз ошентип демократия баалуулуктарын жайылтабыз. Биз көчөгө чыгып алып митинг кылбайбыз жанагы. Буга чейинки демократтардын баары ошол жөн эле көчө деңгээлинде демократияны калыптандырды. Биз маданий демократияны калыптандырабыз. Митинг жолу менен эмес, анчалык митингди кыртышы сүйбөй атса азыркы бийликчи. Биз анда мойтуп алардын учурган өрдөгүнүн канаттарын кыркып турабыз. Антип демократиялык коом ошентип калыптанышы керек. Ачык коомду калыптайбыз. Биздин ошондой келечегибиз түзөлөт. Андай өрдөктөрдү кармап алып, миң кыла беребиз. Анан батасын кылабыз. Эң кызыгынын баары биздин терскер батабызда болот. Ошо батага баарыңыздар аралашыңыздар. Ошентип биздин уурулар жоктон коркуп үркүп бир салт калыптансын. Огоку элдин терс батасын албайын, тетир батасына каргышына калып калбайын деген коркунуч болор эч болбосо. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.